Hello. Assalamu alaikum. Walaikum assalam, óri, hotún ne? Hon, aijja no sini. Añí ói to. Hotún? Ji. Gom asón no to? Gom así, hon, one hare fon de sini re? Há? One hon. Añí no sini to? Na. Yó to, giya hoçé? Hotún? Hontú goron de? Añí meçir uttú hoiddé to giya ba, boiyum hoçé to. Boiyum to hoiddé ne. Ói, tuni. Boiyum to bazar fana hol gari rosidi gari gari. Eçé goron nai ama, oti? Nai to, faile hodún bera iyo na. Iya, iya, otuni, hello. Kuni to? Iya, tui hoçé azi? Añí barit táki hoçé azi. Oni ki ar hon asé niki ottú? Hé, na asé, góror bútore asé, na, ar deká kiyó nai. Boiyum furaiya no to? Ó. To boiyum original gún ekka gom asé no to? Original gún beri tole boiyum. Na. Ene original gún ki asé de, normal gún asé de ri. Muúntu dua asé dua boiyum, ekka thík asé de. Ó. Muúntu boiyum táke niki? Añí eri muúntu eri. Muúntu hondikka? Ói, ei, sinan mazua feçor uottú gorí. Tuñí asól boiyum tuwar de falla. Ei, untú aidde otuni. Gorom nai boiyum? Goror gun háille óiye de, ehón to, giya tor gura ekka thík asé no, bad iyan hoiddé. Ar ekzonor boiyumor sinta goró de ne? Ói, tuñí no háito mone hoó de. Ó, matá thík asé no, tuáñra gas tat bulaiyo na. Asó, tuáñra félai complete. Giyar hañsé zo, ó, giyar hañsé zo, bari tari mari thík gorí dók. Sompurno beggín thík gorí, ene hotá hoiddé baziya. Bolok ki? Tuáñra nambár hone diye? Membar eçé nai to membar. Membar hoçé hoói no fari. Membar hoçé ta hoiddé no ba tuáñre. Toi ki hoddé bazi? Nambár hoçé faiyo? Ó, nambár kene do to? Nambár hoikkán toinno, nambár hoçé faiyo? Kintu sóorottú anní de na kiniyo ne nambár. Ó, tuñí to rekóding na gorór falla. Noó bazi, ke? Ki? Ó, hoiddé riya naki, iya, rekóding tekóding gorór falla hoiddé. Rekóding ki ar hoddé bazi? Hoto? Maincóre koto fúna, maincóre koto fúna hoódde, koto fúna. Noó, ói giya thaifot mazé rekóding goittám dó age, waz mahfil, tuaz mahfil óito de, éilla rekóding hoódde né? Ó. Ó bazi nai to, añár mobail to éilla noó ya, muúntu uggúa lait asé, eçé ar kissú nai. Income hotá hoódde naki, mobailot tiañ duwa keén asé? Accá, ó zi. Óto? Ó, zi, rakór, óto rakór, boiyum óto. Noó, ma, toré tor zer fañttú nai né? Ó, zer fañttú, añárattú tuáñttú asé de, to muúntu háli boiyum tuwór. Ei, unake, unake háito mone hoódde. Tui háire nore market zana faiba, eçé hoçé faiba? Eçé asé. Muúntu ar zone dóijja boiyum. Eçé asé no bazi. Ezun okka. Muúntu ar zone dóijja boiyum, matá lal gorí félaibo, kiyal goille. Zein loibo ge lal óile lal, dóla óile dóla. Añí dóla, dóla háiyum de. Dóla gin bair gorí. Maittí no ne? Goru chattu asé no, no mait. Maitor hotá no hoi, tuáñre fiça hoódde, fiça, fiça sino ne? Ó, fiça tuáñttu asé de, iyan na, iyan hái fariyum to. Hoto? Mobailot tiañ hodún goijjó? Añí itar lok no fai, lok faile hoiyum deri. Hoto? Hoto, bozo goro, bozo goro, tuo dake, tuo dake, inki ho. Ozi. Ala, kuta ala. Hoto ni? Ki hoódde? Ya, don ne? Hé? Don ne boiyum uggúa? Boiyum ne? Oiyo. Faille Allah no, tuáñr cehara gan sai, foriskar asé ne sai age. Hé, cúndor. Hé? Hé, cúndor, saile saá no zaban. Mone dile hárile to boiyum faiba de, noóile andekka cehara no dehere hoille boiyum kúzor. Accá, boiyumor hotá bad di félo. Dhang no faiyum né? Dhang no faiba, age foriçoi goró, cehara dehá foribó. Ki ó bazi? Dehá goribar cesta goró tóile. Accá, yián añí cesta gorí sai, yián fore dehá goijjum age uggúa, hoi dibo. Cesta hoóñtte goródde? Hotá cíkkai, bani age hotá cíkkai. Eé? Hotá cíkkai hoiddé age. Buzá no zar, gola ká sóro, abar fore dibbe naki? hoór niki? Gari gura bec soler, ura hásar manúic. Óiyo. Óiyo.